I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. Ini kapal pesiar versi mini ya. ini versi mini, ini debu ya. Aku malu ini kenapa lo goli. Halo, jadi sekarang abang Banda kita mau antarin Suci. Ini terakhir kali di potong aku sedih, mau ada kawan lagi naik kapal begini. Tinggallah temannya satu. Mana dia? Jadi kawanku yang bernama Suci yang 2000%, sama lagi bang ya. Tinggallah temanku yang 5000%. Ya. Kamu berapa persen? Aku 0%. Iya, tinggallah yang 5000%. Jadi udah berkurang dari 7000 jadi 5000. Ya, Suci. Kembali rumah. Dia nggak bisa ngomong lagi, tidak bisa berkata-kata, diam tanpa kata, kayak lagu Armada. Entah saking sedih, entah saking bahagianya ya, nggak bisa berkata-kata. Ya, kalau misalnya nggak bisa berkata-kata udah WA aja nggak apa-apa. Nanti ketik baca ya teksnya di bawah. Teksnya ada di bawah ini. Di bawah ini teksnya. Coba apa mau bilang biar ketik teksnya. Iya, biar ketik teksnya. Buat Suci, semoga di tempat yang baru Ya. jadi Keluarga sakinah mawaddah warahmah. enggak kameranya di sini. Oh ini kameranya ke kakak kan, tapi kak ini yang ngomong ya. Udah. Ngomong. Ini jangan ke kamera sini, Iya, ke iya, kamera depan. Iya. Semoga di tempat yang baru menjadi pribadi lebih baik lagi. Terus ini kan jalur undangan. Untuk Suci Ramadana, semoga di tempat yang baru ini menjadi pribadi lebih baik lagi, jadi lebih dermawan, lebih ramah. Habis itu jangan cengeng, jangan cari Bambang baru. Bambang. Jangan cari Bambang baru. Bambang Bukan Bambang kupu-kupu. di Bambang kupu-kupu. Muhammad Bambang. Habis itu apa lagi ya? Yang terbaik aja lah buat Suci. Pas nikah jangan lupa undangan. Iya, Kalau pas undangan aja nggak dateng ya. Udah itu aja. Udah itu aja, terima kasih. Tahu. Sedih dia. Iya lah. Itu nggak ada konversi. Iya, nggak ada konversi, nggak ada lagi jangan panik. Habis itu kita Nggak ada lagi paparazzi ya, Nggak ada lagi paparazzi yang fotonya ketahuan. Terus ini kok Ya, pas orangnya bangun dia tiba-tiba. Itu nggak dibilang sama orangnya. ini foto tadi kan. Coba lihat Katanya gitu kan. handphone, coba lihat handphone. Kayak mana gitu. Nggak ada lagi dalam hapus ya. Jadi dia takut. Langsung dihapus. Langsung dihapus. Karena dia udah tergap. Itu yang apa 5000%. Nah, Yang penting nggak gini. Kalau Suci kan nggak sih, udah ada ini kan, udah ada pagarnya. Kak Dina sebelum pindah tugas harus dapet. pagar ya. Kalau nggak dapet rugi lah. Nanti dapat kan nggak pindah-pindah lagi ya, ikut kan? Ikut kan? Ikut abang kan. Nanti lo pulang ke Riau, kakak kemana? Ke Riau juga. Iya lah. Tergantung dibawa lah kemana. Yang penting sama abang. Yang penting listrik jalan terus. Paket jangan sampai habis. Pokoknya jangan sampai habis, jangan sampai nggak bayar. Nanti datang Bukan nggak bayar, kalau bisa free nggak usah bayar. Oh udah, listrik yang berapa tuh? Nanti ya kita ajukan proposal dulu ya. Ya begitu ya. Mau betul ke depan tuh nggak? Iya, yuk, udah. Oke, linding manis banget nomor. Awas copot semua. Gak jadi terlalu baik.
ke Banda. Sebelum ke Banda dia pengen Kenapa? berdiri di sini. Kita lupa belum? Mana